rumah panjai kitai. Ya baka selama terubah tu aku meri selamat kitai betemu baru ba awak program Cherita Empulu kitai. Nyadi diatu kitai nyau manggai ba tusun ti ke sepuluh. Nyadi tusun ke sembilan kitai ninga ke tampung jerita Empulu tu dilengka ke ba senentang bar ke ngasuh ingka tu nesau semua tuai Iban iya ke semak sama sepemakai enggau sida dia. Nanya ka penemu agi sida sekali ke sida iya deka debai ngayau ke sepiak nyin ngelaban Pajang. Ingka madah kediri setuju lalu iya madah kediri nya deka datai baru betemu enggau Bar enti iya udah betanya ngagai semua tuai Iban di menua nya. Nya alai pemulai engka ka betemu enggau bar nya tadi dia iya lalu enda betangguh agi. Hari siti iya lalu nuju rumah Jimbau. Angkat ari rumah Jimbau engka lalu napat ke rumah Empauk. Udah nya baru iya lalu mansang ngagai rumah Neging. Semua rumah ke ditapat ke iya tu tadi Endang enda entu bangai jauh ari pangan diri ulih lawa dalam sehari magang. Lebuh ka betemu enggau sida tuai rumah nya tadi dia ingka lalu nimpuh hari endur sida iya baum begempuru ba rumah surang. Nya alai timpuh pendatai dia semua tuai rumah ngumpat lima iku sida serumah ke bukai pan lalu nuntung ba rumah surang. Malam nya sida sebuat lalu muka aum. Ingka dulu bejaku nerangka kebuah iya ke ngangau nesau sida iya datai kia. Aku tu tuai-tuai rumah enggau bala bukai ke sama bisi datai ngagai rumah kami kitu. Enggai enda madah kediri ba mua mayuh ditu kebuah aku ke ngempuru ke kitai datai kitu. Nyadi pengawa tu besai asai sepi aku laban iya ukai endur kitai nya baum ka pengawa mansai nubai ngasu beburu maku nubu. Tengan bulan ke baru udah pos nyen tadi dia aku tu bisi mimpi diasuh. Ini inuk burung puak kendang selalu ngibun aku enda tau enda bebalas ka pemati menyadi kami ke benama Lamai. Mayuh kita ba rumah bukai tentu bisi nemu berita pasal menyadi kami ka dibunuh munsuh lebuh iya ke nyawa maya silau hari ba umai kami ba ulu Sungai Aping dua taun ke udah. Orang ke ngereja pengawa nya endang temu laban siku ari sida nya sama bisi enggau kitai ditu. Pia ku Ingka ngeput ke jaku iya. Ninga Ingka madah ke siku ari orang ke munuh menyadi iya sama bisi enggau sida iya lemai nya dia bala mayuh. Sida ke datai ari rumah bukai lalu merening ke kiba merening ke kanan. Laban deka nemu ni bagi orang ti ku ingka nya tadi. Bisi meh sekeda sida nya nanya sida ingka serumah nanya ke ni bagi orang nya. Bisi meh sida lalu nunjuk ke tudah merajan. Laban iya ke duduk enda jauh ari engka ke bejaku nya tadi. Meda bala ke datai dia nya sama gagit deka nemu orang teku engka dia diengka lalu nunjukka merajan. Nya nya iya nya orang teke aku ti ku aku dah ke sama enggau bala bukai suba munuh menyadi aku. Siku ari sida nya udah dibunuh aku lebuh iya enggau kaban ne kitai tu nya tadi nguji deka kayau anak baru ngagai menua kitai tu lalu deka munuh aku lebuh aku ke kediri ba langkau umai kami taun siti nyin kemari. Pia ku Ingka ngepun ke jaku iya. Ninga jaku Ingka nya tadi sida iya bisi siku orang ari orang ari rumah Empauk benama Lubok lalu angkat kenu Lubok tu tadi bediri iya lalu bejaku. Perni amat ga munsuh nya nepok diri ngagai kitai kitu. Enti iya nya amat enggau munuh menyadi di lamai nya suba. Kepa ngalau nya dunggal. Nama nganti iya gemu baru pia. Pia ko lubok. Lubok tu orang besai gamal kering lalu berani mega. Tang pemerani iya bedau kala duji ti ngereja pengawa bukai lubok tu sigi orang ke rajin sereta masin tulang. Tang ti nyau naji bekuta besi nyabung bekuta betung bedau mega kala diuji ngereja nya tadi. Orang bukai sama nadai munyi. Selanyat kena bisi ati deka bebalas munuh merajan suba pan enda mengkeretik laban iya udah ninga jaku Ingka suba. Ninga jaku lubok nya tadi dia Ingka lalu bejaku baru iya baka tu iya unggal lubok. Unggal kitai ke sama enggau kayau anak tu suba kitu. Nama iya tu Merajan. Iya madah kediri enda siku ari lima iku sida sekaban iya ke munuh menyadi aku lamai suba. Tang iya enda enggau orang basa jari semina enggau pia aja. Semua pengawa sida ke ngachau ngeregau kitai ke sepiak tu endang udah dipadah ke iya magang ngagai kami. Iya udah besumpah enda agi pulai ngagai menua iya kin, tang lalu netapka diri nyadi kitai di menua tu. Nya alai ngagai semua kita ke ari rumah bukai, kita anang enda nyamai ati meda iya. Lalu anang mega kita nguji deka bebalas ba iya. Laban iya endang nadai penyalah. Amat meh iya nya munsuh kitai suba. Iya diatu udah bamu madi enggau aku lalu diau nyemilik aku ditu. Pia ku Ingka bejaku nyaut lubok nya tadi. Udah sedai ninga jaku Ingka baru sida enda agi bejaku bekedumu sebelah tisi dia. Dikena iya nampung jaku nya tadi dah. Dia Ingka lalu madahka kebuah iya ke bendar iya ka ngempuruka sida malam nya. Disimpul ngena jaku ke pandak awakka kita nyamai lantang nemu. Aku minta batu bantu semua tuai kitai Iban bukai enggau semua bala kitai ke agi rumpas. Ngayau ke sepiak kin ngalah ke rumah Empajang. Laban enti kitai te diau diri enda ibuh bebalas pengawa sida, dia sida tentu ngumbai kitai tu enda berani nangkup pengawa sida ke bebunuh ke orang sengapa kena nemu utai ulu ili. Uji enti ngayau sekali nadai sida iya berani. Nya alai kitai ga mansang kian ke. Sida enda berani ngayau kitai. Kitai ga ngayau ngalahka sida iya, ku Ingka. Lama diri sida sebuat betanyaka penemu laban ne dikena nentuka sekali ka sida iya deka enggau Ingka seduai bar ngayau kin tau ke enggai. Nyau kelama-lama sida ke berunding ngiga penemu ke sama sebaka dia sida pa setuju deka enggau ingka seduai bar. Nyau ba pengujung randau sida malam nya dia ingka madah kediri deka nimpuh hari baru endur sida iya mansang kin. Iya deka betemu enggau bar dulu berandau ke atur ke patut. Dikena sida iya nyerang Pajang. Sehari udah bekau aum nya tadi bala mayuh dia engka lalu nemuai baru ngagai bar. Datai din iya madah ke pasal pemutus penemu sida ke sama setuju magang. Nya alai ninga munyi nya tadi dia bar lalu mai engka nimpuh hari endur sida iya mupuk. Seduai sama setuju nyadi timpuh nya semina sebulan aja endur sida iya nyendiaka diri. Betul ke maya nya laban baru pansut anak bulan. Reti nya pansut anak bulan iya ke dudi nyen ila sida iya nurun kin. Udah nya tadi Nurun baru ga ingka tu madah ke sida ba empat buah rumah nya tadi pasal timpuh sida ke deka nurun kin. Nya alai nama agi deh berengkah ari nya tadi sida perlu nyendia kediri deka ngayau ngagai menua Empajang di Batang Kantu. Ku jerita, nya meh keterubah sida iya nya ngayau besai bansa nya. Iya meh nya ujung bulan nya tadi dia utai ke diguna enggau korban pengayau pan udah mega tembu magang engka lalu betesau baru nimpuh hari endur sida iya nurun. Nya alai timpuh engka enam hari puang ba hari ketujuh sida iya nurun. Pengangkat sida iya ari menua sida engka dia. Dua hari sida iya deka ke sepiak kin. Bala besai pan datai magang nuntung ba rumah surang. Nyampau ke pemayuh bala pengayau ari lima buah rumah nya tadi lebuh sida inya udah begumpul dia magang. Malam sebedau sida iya angkat dia sida alu bedara, bedara ka semua pengaruh ke dikena sida iya ngayau. Pia mega semua ngepan semua kereban diintu sida iya memagang. Malam nya sida sama ngibun rengka diri lebuh sida tinduk nya tadi. Pagi siti sebedau sida iya sebut angkat dia bar seduai engka lalu nanya ka pengerurus kenyap. Semua madah kediri lantang magang. Nadai mimpi ke nyengala enda manah ngasuh irau ati. Oh ti pia lantang magang meh kitai tu. Taja pia, laban tu keterubah iya kitai ngereja pengawa besai baka tu, kitai mayuh, kitai banyak enda tau enda nitihka jaku orang ke nyadi tuai ke matak kitai kin. Pia ku seorang bejaku. Kitai ke mindah tu nitih katul unggal bar magang iya menyadi tuai kitai. Amat maku ke nugong ke kitai mayuh lalu mai kitai kin. Tang asai sepi aku engka nadai kitai sebuat iya ke bisi lebih ari iya ngiring kitai sebuat. Pia ku engka bala mayuh setuju magang. Enggau penemu ingka nya tadi. Siti agi, ku ingka nampung jaku nya baru. Orang ke nyadi malin kitai matak jalai kitai kin iya nya unggal merajan laban iya anang nemu jalai tunga kuyang menua kin, pia ku ingka. Nya alai sida pan setuju mega. Abis jaku nya, dia kira pemanah iya hari tumu pagi siti, sida sebuat pan lalu bejalai ngejangka menua sida Surang. Merajan meh dulu ke sida iya laban iya ke endang nemu jalai mansang ke sepiak gin. Nama bejalai meh sida sebuat umas iya penegar nuju Bukit Kelingkang. Datai ba kaki bukit dia sida lalu ninga jaluh tunga ka sepiak kanan sida iya lalu di timbar muas muak ari kiba. Ninga burung nya dia sida lalu bebai ngetu. Bah pia ke bala mayuh nanya sida ketuai nama reti burung kitai tu nih. Pia ku sida iya. Bar lalu mai empat iku tuai ke bukai sama berunding. Berunding ke burung jaluh enggau embuas nya tadi iya ke didinga sida ari sepiak-sepiak. Nyelai burung kitai tu unggal. Aku enda ga ngumbai nya enda manah. Tang asai sepi aku bisi endar utai temu kitai tu ila. Ku Neging bejaku. Nyadi Neging tu bisi nemu mimit pasal burung. Lebih agi enti burung dikena bumai betaun. Bala ke dibai Neging ari rumah iya nya tadi umas ga pemayuh nyengkaum nibung menyadi empulu. Iya ke udah ditabanka Ajin seduai Aguk. Ku jerita nibung tu endang isin enda deka enggau laban iya ke nyau pedis ati meda menyadi iya ke ditabanka munsuh. Nya alai nadai kira bukai sigi deka bebalas ati nibung tu. Enda mega tudah nibung tu tadi nya. Nemu Ajin seduai Aguk nya endang datai ari menua munsuh ke deka dikayau sida iya. Nyau ngenang pasal burung nya tadi lama sida betanya enggau pangan diri deka nemu reti burung nya. Penemu da pansut ke sida nadai tentu bebatai ga. Tang meh sida sama madah ka burung ke betimbal bebunyi nya tadi enda jai. Ndai enti pia, pia ku bar bejaku. Manah kitai ninggang burung tu ditu dua malam. Kitai ngiga kenyap dulu sekumbang dua malam tu ila. Udah nya baru kitai nya nyamai ngadu ka kuing pejalai kitai, pia ku iya. Oh barang ku nuan munggal. Aku pan setuju mega enggau penemu nuan nya. Pia ku Jimbau nyaut bar. Nyadi sida ke tuai pan sama bela setuju magang deka ninggang burung nya dua malam ba endur nya. Malam keterubah sida sebuat sama rurus ga kenyap. Nadai tentu nama ga mimpi dasai ke sida iya lebuh ke tinduk. Malam kedua dia deh malam nya engka bisi mimpi. Iya asai ke nurun ngasu mai uduk. Mayuh uduk da bai iya dalam mimpi iya engka bisi bepuluh iku. Bejalai meh iya dalam mimpi iya sepi iya tadi nyau masuk ngagai kampung tuai dia udok iya lalu pamar. Peda iya tak bebagi dua. Nya meh tudah engka tadi nyau enda nemu ni bagi udok ke dititih ke iya. Engka lalu nudok kediri nginsap sambil nganti nyawa udok iya ke munyi laban iya endang sigi nyadang. Ukui iya nya sigi bisi utai dititihka sida iya. Kira ke sebatang ruko meh asai sepi iya alam mimpi. Iya ke duduk nya tadi dinga tenyalak sida ke muak ke kiba. Meda baka nya dia ingka. lalu ngesah uduk nya. Iya mengka baru melunggang munggu sigi dia iya meda bala ukui iya tak nyala makup. Naka pemesai-mesai makup. Nyadi makup tu iya kamai nya beruang tauka jugam ku kitai. Mangah mak jugam nya dipeda iya. Enda tentu ulih gasak ke udok inya tadi. Bala udok nyu surut sesurut dansak ke makup inya tadi. Ingka lalu nganak semak sambil minching sangkuh iya. Kira umas iya penyauh sepi ingka benung pemanah iya endur iya nya deka nikam ke sangkuh iya numbuk jugam nya. Dia deh bedau sempat ingka numbuk jugam ne, jugam nya lalu malik sereta lalu tepeda ke iya. Jugam nya lalu ngelengka ke udok iya lalu mutar nguing agi ingka. Meda baka nya ingka nadai jalai bukai baik nya ulih tumbuk tauka enda iya sigi ngentum jugam nya laban ti enda ditumbuk. Tentu ga jugam nya ulih ngagai lalu nerekam iya. Nya meh sambil mata iya gining-gining ngiga jalai ngerari kediri. Udah ke nikam jugam nya ngena sangkuh nya tadi dia jugam nya endang udah semak bendar nyu rap-rap. Munyi nyawa iya sambil belanda lungkam-lungkam deka nerekam ingka. Kira kedua depa meh penyawa iya enggau jugam dia ingkam lalu numbuk iya ngena sangkuh pengasu iya ke endang selalu dikena iya ngelama tu. Peda iya sangkuh nya lalu ngemba ke dada jugam iya tadi. Engka lalu nguing kediri ari nyelingkut ke bukai. Sangkuh nya lalu lekat terunjam ba ari atas bau jugam nya tadi. Nya menteran sangkuh nya nyau besengkuit lekat ba bau iya. Kelama udah nya peda lalu patah enteran sangkuh nya tadi. Tang mata iya agi mengkang agi mengkang ba isi jugam nya tadi. Jugam nya penyu isi anu nyepi diri ti udah bakal iya perlu ngeransi. Udok kari belakang meruan mega nyala iya. Lalu bisi kedua ne tadi sebarang ke berani endang tak ngetu-ngetu ngigit iya mangkil tubuh iya. Nya meh nyu temibir-temibir. Tudah jugam nya tadi diketup tauka dipangkil bala udok nya tadi. Aaa belanda meh tudah ingka dalam mimpi iya bebelit-belit sebelah nya dia ngerari kediri ari jugam ke deka ngagai iya nya tadi. Nyau ke lama-lama udah nya dia deh ingka ke ngerari kediri ari jugam nya tadi. Terlalu besatup enggau raban udok iya ka sebengkah tadi ka. Peda iya udok nya tadi bisi lima iku. Tang nyala nyumbuh besai besai nyumbuh dedugau ba atas batu. Tak kini iya meh nya nyumbuh nya. Kai memait pemesai. Besai ira kitai mensia. Lebuh ke disalai udok tadi dia dia ngerising ngerising ke ngeli iya baka ke deka ngelaban udok. Peda kenu taring iya nya tadi engka bisi ke mesai tunjuk indu kitai. Bala udok iya enda ulih niki batu nya tang sida iya sigi enda ngetu-ngetu nyalak ari baruh ngelingi batu nya tadi. Nya mih engka ka ngerari kediri ke iya tadi. Nyuna nemu bekeni iya ngidup kediri. Kepuas iya ke merening ke kiba merening ke kanan ngiga endur ke nyamai agi alai iya belanda dia di kaki iya lalu tesangkut ba randau kemedu engka palu rebah. Iya pan lalu telentang dalam mimpi iya din. Jugam nya lalu datai semak iya. Ingka sidi sigi ngumbai diri dibinsai ke jugam nya laban iya endang udah lelakak rebah tegali. Tang udah nya peda iya tak merejuk mukui iya siku lalu nepan ba bau jugam nya tadi lalu ngetup pending iya. Laban ke kelalu bangat rawan deka diterekam jugam nya tadi dia diengka lalu tedani nih. Orang ke tinduk semak iya dia tadi nyut dani ninga engka kenyau seput-seput munyi orang ke belanda niki bukit. Ninga engka nya munyi nya dia orang nya lalu ngusak iya nyalai engka pan lalu tedani. Ninga engka nya tadi balat bendar munyi tinduk munyi nya tadi. Nya munyi keremban deh. Dia sida lalu nanya iya nama utai ke bangat ngasuh iya munyi nya. Sida iya enda nemu iya nya sigi bisi mimpi. Lama tu udah engka enda munyi udah nya baru iya nusi mimpi iya ngagai sida. Nasit endar aku didup ku udok aku siku nya. Enti udok nya enda merejuk lalu ngetup pending iya, kada enda bebadi aku diterekam jugam nya. Pia ku Ingka bejaku. Ooh ti pia bisi enda utai temu kitai tu ila. Pia ku Surang. Burung kitai tu pan dua ga didinga ari sepiak-sepiak. Mimpi nuan nya baka nya ga. Udok ti bebagi ngagai dua raban. Seraban nyala jugam lalu seraban nya nyala nyumbuh, pia ku Surang. Asai sepi aku, bisi niang apai suba nyebut burung ke dikumbai orang nya kepit dua. Reti burung tu berat, kitai enda tau enda bejimat, ku Neging bejaku. Dai enti pia. Kati kitai tu deh, surut tauka mansang, ku Belikau jampat nimbal. Belikau tu ari rumah bar. Enda. Kitai enda nikal kitai tu. Burung tu taja iya berat tang iya manah ba kitai. Kitai ninga mimpi unggal ingka nya tadi dah. Baka mimpi iya nya mutai ka diasai ka kitai tu ila. Pia da ko bar nyaut belikau. Udah nya sida sebuat lalu nyendia kediri deka bejalai baru. Sebedau sida iya angkat ninga memunyi baru ga jaluh enggau embuas. Bar lalu besampi ngangau kaki iya ungka mayas chapan kandang selalu nulung mandung iya. Aaa diatu kitai ngelengka ke sida bar enggau ingka ke mansang ngayau ngagai menua Empajang. Kitai diatu ninga ka sida Empajang empu. Ajin seduai aguk iya ke dasuh iya matau menua ka sepiak tu pen lalu nadai ga pulai. Dua bulan nyau ga apus nadai ga datai. Nyau ketiga apus ga bulan nya nadai ga pulai. Iya menyau manggai ba bulan keempat, dia Empajang nyunda liat ke ati iya. Iya lalu nugungka semua pungka lelaki sida di menua nyin. Tesau iya magang semua orang iya ke endang sepemakai enggau iya. Udah semua orang datai dia iya nya lalu bejaku. Madah kediri deka mai sida iya nyerang menua Iban iya ketemu sida lalu semak muntang digagai. Bansa Kantu kelia ku jerita orang ketuai nya. Enti te matak kayau chara besai baka ke ti Iban sida iya sigi enda sida iya lembau laban jarang sida ke mujur enti sida iya nguji ngayau menua orang lebih agi menua Iban. Tang ti tekayau anak anya baru sida iya suah agi bulih. Tang ke sekali nya Empajang tu sigi deka matak kayau besai ngalah ke rumah Iban ke semak menua sida ba kaki Bukit Kelingkang dia. Iya nya pedis ati deh meda semua manuk sabung ke dasuh iya matau menua Iban ti nyun nadai pulai siku. Nya alai deh pelaba ke iya sigi disangka iya sida tu nya tadi sigi udah ulih munsuh magang. Nya tereka dep balas ke iya. Bala iya ke nadai pulai nya tadi. Nyadi Merajan seduai Labun dasuh iya nadai ga seduai nya pulai. Ka bisi ke menua taun tu udah. Meda seduai nya nadai pulai dia iya nya tadi lalu ngasuh uhh ngasuh ajin seduai agu. Baka nya ga. Ka bisi ka sepiak taun udah seduai nya nurun nadai ga pulai. Ni enda empajang tadi nyu tusah ati iya. Pat iku menu sabung iya ke dikandal ke iya nya tadi lalu enda tepulai kediri. Nya kebuah empajang tu endang bebendar iya deka bebalas ke sida empat nya tadi. Iya bala peninga nyadi tusun iya ka kali tu tusun ka sepuluh tu naka tu dulu mah kitai au kitai betemu ditu udah tu ila kitai ninga ka baka ni ku gaya pejalai uhh sida ingka tu ka begulai enggau bar enggau tuai tuai Iban bukai di menua ka berimbai enggau sida iya di menua nya. Ok. Ngetu dulu kitai ditu. Nganti ke betemu baru ba tusun ke nangkan ke tu. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tua. bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini endang lalu tulu sengalang burung rebuk betuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.